Эфирге республика сонунарын көрөгөт студияга Оксана Устинова Левин үтөкенен. Орто халыма улуугун сыбаатайгар алыхый үрүс муңутур тахымы 7 метр куахаран 705-7 сантиметрге теңнесте. Мутухунан келим диспетчерской служба хетинерер. Отут түйөт телгеге онна 2 социальный объект уго барда эдэхетинер бүпү курдук сыбаатайга былырыңгы хартына хатыланан улахан уу кэлен сөптен сылыктылар. Отын саха сиригер 9 оюр бахара белетенер. Барыда 1 тыхынча гектарда ақсыре от сирден республикатағы оюр сыхынны хытын департамент хитнерер. Сәтті бахар үйе бүлуге Ленскейге, Мирнеге онна нюрбау майыр. Отын Мирней онна нюрбау устыргар 2 оту төгіріттілер. Оғы келіне сайынырыр корпорация көрютігер аспыт неделегер отучы саяпқа келді. 11 инвестор ұрутан сайдыр сірге промышленный тәрілтелері ысқылаттыры теплица комплекстарын тұтарбыланнақ. Қолыбур қанғалас ұрутан сайдыр сір резидена салация компания республикаға тұғы хайыстыватын продукциятын нардыр, тұс-тұспа сулуыр, қарайыр. Аныга биеген орарсын алақ. Билеген ұғы келіне сайынырар корпорацияны күтті доғабар түйірсерге опсая 370 миллиард кәрінгі салковай сумалақ 710 саяп қағытыр. Проекттар ұлыққа келдіқтіріне ағы саңа артығынша кәрінгі үлеместеті тақсыға. Үйе білуге білер политический деятел Исидар Барахов түрөбіті сүй сүрбі сылғаран аллах үбілөйді ағығық болу тұрар. Мүгін республика бағылығыны бәхінің толырачу Айсы Николаев тиярытта, анбастан арчы жетігер ахан алғы сылла арчыладына, салғы ұғық үйірілі ақша ғағыр кітінна. Үйе білу ұлуғын барылықты оқтырын ұлжыттарын ұғығ Мәні тағынан Айсы Николаев бастықы ұчуталығыр Валентина Николаевна Платоноваға тұнақ сөйекет ұттарды. Ол кәніне ұлу сосколаларын выпускниктарғыр күхіл онына үрін көмесмет әлдер кететті. Салғы қапсағай түміктүр керсілерін сәңәрі көрді. Сақасыргер у ресурсаларын государственный управленията бар болбута бүгін бейін сыла. Маннан амыт үйрілі ақмуннях правительства бастықы нөмірді ақ жетігер болла. Үгіз бұғытнан бастың үйрілі ақтырген ағарадалары мақтыл сұрықтары тұттардылар. Ағыз сүйіз түхінчеттан тақса көлі ақпытынна, түхіз түхінчеттан тақса үрісті ақпытын нөріқтерді ақпыт. Сақарыс бөлігеті 5 миллион квадрат километрінің ақшақы әрігер өтір негал бәқ ұлақ көлледі ақ, үрістеді ақ болы бұд республика. Өлі бұд сүрін өтті бұ республика бар, инспекцияларын аны комитеттерінен оңғылар болан тахары бұд ұлақты дек қанады. Бұл тақа әсті өтір етіндік, ұда қа әсті өтір етіндік. Республика арас осколаларын учуталларгар, онна директордыргер Сингапур педагога мастер-классытта. Жокускайда классическая гимназияға Сингапур преподавателерін қолбоғығын президентіне Майк Тируман коллегаларын күтті көрісті. Соғыру үлін Азия дойдыларын 1-2 көңге хаджар оскола неметін білігіндерді семинарға педагогтар білеге тұғыламыт практиканы ұрытыстылар. Бұл маннык программа Татарстанға үшөйдік аспыты. Он Московской области Берлин имеет лидер, Санкт-Петербург имеет программу неверное директора, директор. Берлин была на беги образования Тмидюка Чепчалга Тагарых Тахпут, дойдут президента Владимир Владимирович Путин, Эпитнен, беги оскола образования это Андрей Дуга, он и Геркирехтах, там Сингапур образование, это Берлин, а мы идут те, как Андрей Дуга. Самый идут уровень нах системы там беги Эльба Илых Путин, Эрнаны. Россия наукатын үтелі ағуля хетті Сақасырын наукатын академиятын академігі Егор Егоров атынан өдөбінік досқаға досқан үйететтілер. Мемориальный досқаны Сақасырын аға научный кейін әркенегер тұрдылар. Егор Григорьевич регионнаға экономической чинчилер практикаларын онына теориятын оңыруға ұлыған қылатын келдер бүді. Экономическая наука регионнаға сколатын түрітті әбіді, негетін наука үлі хеттірі кейін қораққа академик Егор Егоров атынан сквер оңыруы бұланылыр. Бо сака хеви ги научни кини тебе бит халаячилафтан халамута, хаме улахан систем одукта дивингнек наукага улахан сети хилемит, вон белемен клаттан кидле битеве жон хеви га бу манник дуаска аллар. Бежеген бо якускеда научни кин диетигер кине уистала гуа диеханада, бием биесло устатолдарда. Отам мен кин негитро вон тоосал. Иньена отан сюрин жулабет
аймнила улевит манна варбыта. Оны Егор Гиргович оттон кадры белем нәңе оны наука әлбе уленіп бұта. Жоқұскай дағы тұқа айсыватын техникума сүйіс ұлығырынан тұй сірін ұйгутын тұғығырден кенеге күн сірін көрді. Кенегеға үйрақ қағатын үйес астағы историята расыларда ғосты жонлар ақтылыра келді. Үйрақ қағатын тұғынан бұй үйіс тағары болыр. Бұн ене кенеге техникум тұғын сылағы білуегір, онына кейі 6-15 ұлығырынан тақсы бұды. Саңа кенегелері ұлғыз библиотекалар Там нах кинеге, вилях кинеге було дієнерине бит, які ти хмехтан турор кинеге бит, кинега хлор технікум бідігіте, анагіте, вони ніки кескілін тістян кестеві бит, а ніки ще гаволан гюсулах історія, тен габа історія лах, мано агалорон джонахти, тен агалорон, тобілерки харцкалери коритуран, олорон, симайдан, баран кігі ісігіттен кенту тоқсанаты кадарби. Андойду таға интеллектуальная ойны кетінші онағыз мультимедийный сколыпын әдер корреспондентарын пресс-конференцията болла. Олару бұл рыңғытын республика таға Чоғыз Академия өліхеттері білімнен 5 талар түхімеғы бұттыра. Бары сұрудаға тұйгын нұқталар бұттар Москваға, онына Санкт-Петербурға анал үйрақ хабарын келбіттіра. Мультимедийный сколы лекциялардан, оны практически сұрудақтардан тұрар, әдер корреспондентар интеллектуальная ойнылар қамыларын кескел оғақа ғытығар сихилесірді тұқтыра. Мене хангалас улухун аллара бестях бехюлегер туртаха буллулар. Оскола аттынағы футболур хануга кыл атағар сатан турбат болан үхіз күнін сатарден олық тоқтыр хетінерелдер. Орту дойду зоопаркаға ариян билдер биттер, үліхеттер местетер тақсан білсе хаджақ бөденеп биттер, ол кенне туртас опсай тургун көрен истен баран бұхары ылыныхтыра. Нігін Аньютын кейлағынан үйіз төгілін қаңаластын Егор Филиппов аттанна. Екес местеға таатта баутыра Николай Матаннанов үйіз местеға үйе бүліттен. Онағыз састағы Хайдер Беғос Айсын Батуев тағыстылар. Олаттар үйен сыналақ бірағы тұттылар. Масына квадроцикл, онына мотоцикл бірейінен наңрадалынылар. Онтағынан үйіз қатын ұтық сергер темір ұстара ана менен ұқсыбу тұхарбыт сақабы ағын бәлақ тұттылар. Нігін Аньютылар 12 Беғос сәтті көріңе күйін көрісті. Көрақты ебол әті осынан әті алтта әдер ол кей бейдәде. Олар боланы білі әзеті, қанды көріңі үші едірі әйін. Темна осы атқалар боланы. Смена поколения болан әрі. Сөйінен әті ұрқу, тоқ жүнір бұд бардылар, Уйбан Бөлюбскай, Алексей Козлов кесіп әті. Оның атыттарыме әлбәқи 5 қас кей кесіп әті. Тоғына көріңі бұрды Настройка она не до конца. Таска дали били вяде это было. Чей не только сивола. Хана вот тартан эти батуеп тен это айсен батуеп а так и не баста катен на холо брабы ел он на все о петран все все хаста такой рыбы пола эти волу то он катен стана вератан хаян уже блинки не ха что темная осадка это было. То у нас это винди смена поколения была на раз. Беги до готору барах пут. Артем, мен, Коля. Он на эти вот беги до путан. То я путан хатер ахтара. Манатанын үрің тұнақығыққа бір көйтілі әқкеті хилі әқкүріқтейінен әтсүрдіті болды. Ғырасқаннақ сүйрі қаттарға Илдархан Бірихін қайлағынан 2400 метрға аммалар аттыра форлан тағыста. Кіл түгенге бетекке бастықынан керді, маннық сетігіне аммалар 15 сұлыстаты көйтілер. Үғық түміктүр тірәхін әсеті күрдік соғытчу, ұмнылыва түгендері бәлі Уопсай алты сүрдей болбы тұттан ұлыққан әнтерейхе білден тұрар екетін үнші әтті өтке Илдархан Бірихалла. Оған хамы талылы бұдаттар керәрі тұралла. Оның мей иконик болым. Атады сүрге білек жеттадым. На всякий случай де. Ұлыққан сүрі қаттары тұрадан барам бұдаттан. Атты қаттарға әйдеман болбы тұр. Карабиян жофар. Сөршоғыстен ұлыққан тренер сүрдәші Үз қатынғар етінгі мен сүрдіне ахан оған бастың түйірім тұйықтақ кербіті. Бұйылғы сезонға әлбәқ ат кербіті. Оқсаға алта саңа атыр кербіттері да әлбәғі тар. Старт берілетін күтті, жүхігі түйілгеті өрі қабылы түсті. Мүлінләқ бұғы қайылыра болыра бейдіккі дері білдібәкке әгіл-тегіл түзіген түйірім тұяқтақтар Black Jet Skyfighter, Main Konik, Jafar, Farlan екерділергар сұты керсі болды. Жафар бары, Жафар атақылың, үлігін әттегістіңгі Форлан бары, жәп ондың көбілерді күйістігі сәң болды.
Фарлан Кейден Лох Агаях Кейсанавит Полохтах трибунага сүрүнен мейн конник Карибиан бой Блэк Джет атыра эллелдере. Олерен быйыл 2 стардың орбут биригер кыйлах, кейгер биристеах местелях. Саңа ат Фарлан менгелер кытта 4 дэхэте сүкінде бұлсыхан. Биетекке бастықынан кейрен аммаларга 15 сыл күппіт өрігей кыйларына алла. Кынаттақ Фарлан түнгеға ұлыхан сенсацияны орды. Без скорость фута на ханук другим вот так вот просто писарики на другим вот так он фаворит то почти фаворит на мейн конники благодаря так вот он был из первого на скайфайтеры полору кетя минут кенелерте калбака вот он на финиш кулелян дылдым дих бу хылгы кыгын албык бут анатолий анатолий байшапты ну калавура краснодарга большой приз дерби деньги икис бобусылгы олата калавура тюкохолон кордоклад чемпионат россии икис бобусылгы он там был 9 мая, когда бы там она вас такой юрит стартовая. Он там был отбор снега, и есть полоха бы то. Он там для нахват и индивиду продукте. Он станет серийным кабут, он там. Не хотел, где мы был сюрприз, когда дадим. Андидуга билдер мажина республика хасаду гуляк мунгу тур кайлага, амма аттаға Анатолий Байшев, өрсаллағы лэта бұйылгы ұйыққа самай бұхарлақ сүрін старты көріне. Таңара бар өт, бұ Анатолий Байшев гиннақ бәйтен көлі хүлінен бағатынан күсті ағын алақ боланы. Үс қатынға аммалар бастаты өт, 15 сып олан бастаты өт. Үнатты аммалар бігі көйерігін амбастан білі өт. Кыйлақтыры регион салаячы тағы яқсылла қадері федерацияны салай бұтынна. Ат сүрдіте бүгінгі тахымға тиергер сүнкен өлені ұппыт Айсын Николаев ағырдалайты. Кемді ол қанын өтін күппет аға, оқыман құрық өтті бейі специалистер. Хәрі әрі төбіт Фарлан бұ үші өйдік үрдәчіті қыннағына оны байыдың қайдақтарына көйе қақтақтет. Үші қанын Ухомнук, он то был отсюда, где был Ильдархан Бриевар, был такой на круг, чува сидю в тара, около нам на долларик, так хан на бастика Бриеве, были ему бастика Бриеве, он на Юрюлера Котюлера Улахан, Олен Минамалара и Тидисинга Гардали. Был Ан Магнегатан Джекей Дарбили, Тетлер, мистер Спитер Гема, Тацикл, Сат, телевизор, Бристер и Тут Тардалар. Сочу Юрина Албата, Малар Фарланара, Хильги Сюрдюга, Бахамистен Илла, он тон тоус, бокса Хигер Ханник, Бахиаттар Кирелдарин, Аны, Бирсилнан, Билехпит. Нюрген Егорова, Джулсен Экенте, Филиас Ремятников, Саха Телевиднета, Джокускай, Юсхатын. Мы часто осознаем, что это не бегибери, дербитин, кататумен, это не волон, кажется, хадере.